Buset dah. Ngapain, Bang? Ngapain? Ceritanya kita lagi mau lihat sunset di sore hari. Widih. Cakep, Bang. Cuman kayaknya mataharinya udah tenggelam. Asik. Ketinggalan kita. Nah, Aduh. bagaimana kita kulineran, Bang? Kuliner, Iya, jajanan, Iya. jajanan Betawi. Iya. Aduh, Yang itu yang apa namanya? Yang gurih-gurih crispy. Yang gurih-gurih crispy. Luar biasa. Iya, apa tuh, Bang? Bakwan. Bakwan apa ya? Bakwan jengkol. Iya, Nyo, bener ah. banget tuh. Ada Ah. kuliner tuh. Bala-bala jengkol enak Bala-bala. sore-sore nyo ah. Ada. Ada. Ayo, Nyo, nyok, nyo ah. nyok ah. Oh, Buset deh, Bang. Ini kebun kebun salsi, Bang. Yang jelas bukan kebun bapak gua. Buset dah, lebar banget, Bang. Masih adem, masih sejuk. Di mana nih, Bang? Tepatnya di Ciberem. Buset. Tempat muda-mudi pada berpacaran di sini. Nah, ini nih. Mpok, Ya bang, jualan bakwan jengkol. Iya. Berapa satunya? 2000. 2000. Iya. Nah, ini dia yang disebut dengan bakwan jengkol alias bala-bala jengkol. Crispy nggak tuh, Bang? Oh, belum gue cobain. Nah ya, cobain ya. Eh, entar dulu, Bang. Kita nyobainnya di rumputan sono, no. Terjajalannya di sono. Iya. Ya udah dah. Udah bungkus. Ya, Pak, bungkus, Pak. 5. Iya, 5. Oke. Jadi berapa, Pak? 10.000. Jadi 10.000. Oke deh. Asik. Kenapa ya? Oke. Bang, apa, Bang? Saya ada kehabisan bensin gua. Ya udah. Ini dulu dah. Aduh, udah ngaso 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 ngaso. Ntar keburu melempem itu. Sain banget lu. Apa, Bang? Capek, Bang ya? Set kos-kosan gue. Buset. Bang, Bang, Bang. Dia pun Ah. capek, pemandangannya indah bener, Bang, lu, Bang. Mantep bener nih. Waduh. Panoramanya luar biasa. Luar biasa. Gimana kalau kita sambil makan bakwan jengkol alias bala-bala jengkol? Boleh, Bang. Panoramanya mantep. Jajanannya juga mantep. Yes. Gua garis deh. Oke. Wih, buset dah. Sedep bener rumahnya. Mau, Bang? Buset, ada orang daerah apa ya? Air. Seret banget gua. Ada. Ada begini nih, Bang, nih. Tangkap, Bang. Buset, orang modar lu, mau dikasih sepatu. Aduh. Buset dah. Lagi, Bang. Nah. Nah. Orang seret dikasih sepatu. Buset deh. Minum dulu, Bang. Bismillah, Bang. Bismillah. Tapi mantep, be. Bala-bala jengkol mantep ya. Bener bener. Crispy, Bala-bala crispy. jengkolnya. Crispy. Garing banget ya. Garing banget. Aji. Pokoknya lo nggak pernah nemuin di mana-mana, cuman di sini doang. Wis, bener-bener ya. Mantep, Bang ya. Luar biasa.